Marteze an hini fentusañ hag e oa chomet evidon e oa mare an dilennadegoù. Peogwir e oa just a-walc'h ar vro neuze gant un parti nemetken, ur parti nemetken, ar parti Communiste. communiste, setu. Mais aozet e veze dilennadegoù. Bon, evit bon, ar pezh e oa klevet 'm eus ma zud o lavar, bon, allez, dav eo dezhañ mont da votiñ peogwir e oa redi. Dav e oa mont da votiñ, ret e oa kavout n'ouzon ket, ret e oa d'an dud da vezañ klañv-ki en ospital ha me oar me evit penaos gellout chom hep votiñ. A-wechoù e veze renket ivez reiñ e vouezh d'unan bennak, setu. Met neuze, kinniget e veze deomp daou anv, met an daou-se ne oa e Parti Komunist. Neuze, evel ma raemp, enfin o c'hoarzhiñ a raemp ur wech bennak pa oamp o prenañ, d'am soñj, dienn-skorn gant mignoned, aze e oa dija live lise d'am soñj, hag un deiz bennak en em gavemp dirak ur stal hag e veze kinniget vanilhez nemetken, ha neuze e oamp o lavar, neuze petra vo kemeret, vanilhez pe vanilhez? Enfin, setu un tammig ar spered-se e oa, hein. Gwiret a oa anv, mais bon.